Dyma felly wythnos waith I aelod seneddol yng Nghymru. Dwi wedi dechrau bore yma yn reit gynnar yn dal I fyny efo pethau dros y penwythnos. Just mynd trwy'r ebyst, mae'r rhai dwsinau o ebyst wedi dod fewn dros y penwythnos. Diolch byth mae gennau staff rhagorol fydd yn didoli'r ebyst yna allan. Efo gweddill y staff o ran gwaith achos pobl sydd angen cymorth neu pobl yn gofyn am gyfarfodydd ac yn y blaen. Felly fydda I ddim yn ymhell yn uniongyrchol â heina ar hyn o bryd, ond yn dilyn mynd trwy rhai o'r ebyst yna, dwi wedi cael ambell I gyfarfod bod yma yn edrych ar y calendar fan hyn rwan. Cyfarfod tîm y staff, dod â'r staff I gyd ynghyd er mwyn trafod y gwaith fiodd wythnos dwytha a gweld beth sy'n dod fyny wythnos nesa. Mae gennau gwestiynau yn dod o flaen sydd wedi cael ei derbyn ar gyfer gweinidog iechyd a'r economi wythnos yma. Ond mae yna gwestiynau eraill sy'n cael ei gofyn fyddai'n mynd ar ei hôl nhw hefyd ac ambell I gyfraniad I ar eithiau. Ac dwi ar fi'n mynd mewn I gyfarfod rwan efo Llywodraeth. Dwi ddim yn berffaith glir pam bod nhw wedi gofyn am y cyfarfod yma. Mae wedi drafod rhai pethau yn ymwneud ag ariannu Llywodraeth a pholisiau dwi'n mynd am e. Gyna mae gennau gyfarfod prynhawn yma efo sefydliad sydd yn ymladd I sicrhau hawl I dai, I bobl I gael tai, ac yna cyfarfod I drafod polisiau y blaid o ran tai ac yn y blaen yr hyn da ni'n gwneud efo yn cynlluniau tai ni cryfhau hynna. Felly dyna niwrnod I heddiw, wythnos prysur iawn o'n blaen ni, yn neud roi diweddariad eto I chi wedyn. Diweddariad bach yn ganol cynion, sydyn iawn ysgyswch fi yn hyn, newydd gael cyfarfod efo'r gweinidog yn y Llywodraeth wedi rhoi diweddariad I fi rhywbeth gwbl gyfrinachol sy'n cael ei ryddhau ganol prynhawn yma ag dwi'n gandrych ynghylch cyhoeddiad mewn gwirionedd maen nhw'n di cyhoeddi, fydd o'n cyhoeddi serbyn bod chi'n gweld hwn fod nhw ddim yn barhau efo y ffordd ysgoi newydd yn Llanbedr yn syliedig ar newid hinsawdd. Iawn, mae pawb yn dall newid hinsawdd, ond mae hyn unwaith eto yn cosbi ardalodd gwledig Cymru, yn stopio unrhyw ddatblygiad a thwf economaidd yn yr ardalodd tlota yn y dirnas gyfunol. Os dyn nhw o ddifri isio mynd i'r afael newid hinsawdd, na mi fasen nhw'n gwneud rhywbeth am lle mae'r broblem, sef y diwydiannau mawr trymion, sef y ceir mawr drud sy'n llosgu tanwydd ar hyd traffyrdd y de a'r dual carriageways. Ddim o hynna gynnu ni, gynnu ni'n busys, na fawr ddim y trin yn cysylltu'n cymunedau ni, ond eto pan fod ni eisiau datrysiad yn mwyn sicrhau fod cymunedau'n cadw cysylltu efo'i gilydd, fod pobl yn medru mynd i gwaith, maen nhw'n stopio fo'n fama, dan nhw ddim yn datrys y broblem lle maen nhw. Ta waith, mae'r broblem yna di ymharu ar, hynna di codi ag ymharu ar yng ngwaith I. Heddiw y dwi'n mynd I orfod gwneud datganiadau cyhoeddus am hyn cyn hir a fyddai ddim yn fodlon o gwbl cyn mynd ymlaen ar gwaith o ddfod wedi cael ei gynllunio. Gan ni weld sy'n eith pethau. Wel, mae'n fore dydd Mercher a dwi newydd gyrraedd fewn yma'n hi Hywel, fi di'r cyntaf fewn bwr yma achos bod gennau bwyllgor tai a Llywodraeth leol yn cychwyn wan mewn rhyw hanner awr, mae angen I fi ddarllen papurau am hynny. Arni orffeniwthiwr tua hawn di naw, wedi cael diwrnod reit llawn yn y siambr yn y Senedd ac wedi llwyddo gofyn cwestiynau i'r gwahanol weinidogion ynghylch ffermydd yn cael ei gwerthu ar gyfer I gwmnïau mawr sydd eisiau offsetio eu carbon nhw ynghylch cynlluniau Llywodraeth efo coronavirus ac ynghylch wrth gwrs Llanbedr ac wrth gwrs yn naturiol ar y fi'n cael ateb boddhaol i'r un ohonyn nhw. Dyna di ryff yn tymblam o'n i gwleidyddiaeth fel yma. Ond mae'n ddiwrnod llawn heddiw, mwy cynhyrchiol bwr yma oherwydd y pwyllgor, mae gennym ni'r Dr Simon Brooks yn blaen ni'n trafod ail dau a gyna mi mewn i'r Senedd a'r Siambr erbyn y prynhawn a gyna I gyfres y gwestiynau bryd hynny hefyd. Felly edrych I orffen hyno am tua hwnd I saith yna nôl ar y tren gobeithio fyddai adref yn tocyn hanner nos. Awn yw chi fel gweinidog amaeth neu hyd yn oed gweinidog yr economi
ddyrach y hoeddiad ger yn bron, ynghylch y camau dych chi'n ei gymryd i fynd yr afael ar arferiad cynyddol yma o gwmnïau mawr rhyngwladol yn prynu tir amaethyddol yng Nghymru er mwyn i ddefnyddio fo fel tir tyfu coed ac offsetio allyriadau carbon i cwmnïau nhw er mwyn iddyn nhw fedru parhau ag arferion llygredig eu cwmnïau. Mae'r swistir wedi gosod rheolau gwarchod clir a'r dir amaethyddol yno ers yr 1950au, sy'n golygu mai dim ond athibenion amaeth y dylid defnyddio tir sydd wedi glisnodi am dir amaethyddol yn y swistir. Mae angen sicrhau fod tir amaethyddol Cymru yn parhau i fod yn dir i gynhyrchu bwyd a bod ffermydd teuluol Cymru yn parhau fel ffermydd sy'n cefnogi'r economi sylfaenol a'r economi gylchol. Wel, dwi wedi newid yr allan o'r siambr ar ôl sesiwn prynhawmen. Dwi ar y ffordd nôl ar gyfer sesiwn y nos. Dwi wedi gofyn cyfres y gwestiynau, jyst o ran dealltwriaeth yn di bod yma. Mae'n ddydd Mercher gyda llaw. Wedi cael ambell i gyfarfod, ond yna mae'n cymryd tipyn o amser i surnio ar eithiau byr a'r cwestiynau, oherwydd mae'r cwestiynau a'r eithiau bach yn gyfyngedig i funud, dwy funud, pum munud. Ac efo amser mor fyr a mae rhywun eisiau rantio ni dweud lot o bethau mae eisiau dethol y dewis geiriau yn ofalus iawn. Felly tywaith wedi cael sesiwn prynhawn yma. Ewch chi ar ddim un achlysur ar i'r un o'r gweinidogion ateb rin yng nghwestiynau ein llawn, jyst osgoi ateb y cwestiynau. A dyna di'n ateb gwleidyddiaeth yn dweud, dyna pan fod pobl yn aml iawn yn cael ei dadrithio, ond weithiau maen nhw'n dweud ambell i beth sydd yn medru golygu eich bod chi'n medru llychaf yn ôl atyn nhw rhywbryd yn y dyfodol. Tywaith wedi gofyn y cwestiynau, wedi herio'r cwestiynau y gweinidogion y Llywodraeth heddiw. Dwi'n mynd nôl pnawn mae i gymryd rhan mewn areth efo rhin ar iechyd meddwl i bobl ifanc. Cyn mynd adre, fydd yna'n gorffen marciau 7 yn siŵr, ac yna nôl adre ar y tren ac yna dreifio ar ôl dyroddi ar y tren, a diwrnod llawn at y fori. Un peth dwi wedi anghofio nodi sydd werthu i nodi hynny di, fel chi wedi clywed, mae'n y gyfres y cyfarfodydd wedi bod sesiwn yn y siambr ysgrifennu ar eithiau ac yn y blaen. Mae hynna'n golygu ar ddim un achlysur heddiw, mod i wedi cael fwy na munud, dau funud i edrych ar fy inbox i, ar yr e-bist. Ac mae'r unrhyw ddiwrnod cyffredin, fyddai yn derbyn rhywle rhwng 100 a 300 o e-bist y diwrnod. Felly mae werth nodi mod i yn andros o ddiolchgar i'r staff am y gwaith maen nhw'n gwneud yn delio efo'r e-bist yn ymateb i etholwyr. Nifer ohonoch chi efo problemau sydd angen cymorth, ac mae'r staff yn gwneud i gorau i fynd drwy'r e-bist yna fesul un ag un ag darllen a dadansoddi cynnwys rhai o'r negeseuon sydd yn drwm iawn weithiau yn gofyn am gymorth, mae angen dallt cyd-destun ac yn blaen, ffonio fyny swyddogion yn gofyn am gymorth ac yn blaen. Felly, yn bwysig cadw hynny mewn co. Wel, dwi adre, mae'n amser cynio rwan ar ddiddiau. Wedi cael cyfres y cyfarfodydd bore yma, wedi cychwyn y bore yn cael cyfarfodydd efo'r staff yn dal fyny ar waith pwysig yn yr etholaeth, gwaith achos sydd wedi dod fewn, beidio'r materion sydd wedi codi, materion mwy adyrus wrach sydd angen cymorth i wthio nhw mlaen, ag cychwyn paratoi ar gyfer wsos nesa, ag dal fyny ar rhai o'r prosiectau mwy hir dymor sydd gynnon ni bethau dyn ni'n gobeithio cyflawni fel swyddfa allu. Hefyd yn edrych ar nghalendr fan hyn, wedi cael cyfarfod buddiol iawn efo etholwr sydd wedi cael ei dalfynu, neu ei deulu wedi cael ei dalfynu efo broblem fi yn Hergest. Gwasanaethau iechyd meddwl a phroblemau'r gwasanaethau iechyd meddwl hynny. Ac adroddiad Holden, i hyn ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn o, mae adroddiad Holden yn adroddiad sydd wedi cael ei guddio rhag y cyhoedd gan y Bwrdd Iechyd, ond yn ddamniol o ran i gynnwys yn dangos gwendidau gwasanaeth iechyd meddwl y gogledd. Oedd hwnna'n gyfarfod trwm a adyrus efo'r unigolyn hynny. Mae yna gyfres o gyfarfodydd gyda i o ran datblygiadau archfarchnadoedd yn Nwyfor Meirionnydd gan i weld dros cyfnod nesaf, ac yna heno dwi'n mynd i gyfarfod cyngor tri Pwllheli. Edrych ymlaen yn arw am hynny, a gobeithio cael
lot o ddeunydd da allan o hwnna. Ac yn yfori, dwi'n mynd draw i ddolgellau i siarad efo y coleg yno, ond hefyd dwi wedi gofyn o'n gyfarfod efo llywydd yr Undeb Myfyrwyr. Ac yna cyfarfodydd i weld twf datblygiadau ynni adnewyddadwy yn enwedig Llanwathrau. Mae hynna'n digwyddori, ond gen i glywed fwy am hynna. Wedyn, felly, dyna heddiw. Wel, mae o'n ganol pnawn digwener erbyn hyn, a di bod yn fore buddiol iawn wedi bod yng Ngholeg Meirion Dwyfor yn Olgella. Drwy bore yn siarad efo'r llywydd yr Undeb Myfyrwyr, Terry, hogyn clen iawn, gelliog, gweithgar iawn iawn, chwaratig, ag yna siarad efo Aled Pennaeth coleg. Trafod yr heriau, mae'r coleg wedi wynebu dros y cyfnod coronavirus dwytha. Ac gweld be fedrai wneud i'w cynorthwyo nhw a sicrhau bod dysgwyr yn cael mynediad gorau posib i addysg ac unwaith eto oedd y mater o drafnidiaeth yn codi ffen ag iechyd meddwl wrth gwrs bobl ifanc. Pnawn mae gennau ambell i gyfarfod wedi drefnu yn trafod mae naterion yn ymwneud ag Llanbedr eto, ond yn fyrrybydd dwi wedi cael gwahoddiad i gymryd rhan mewn sgyrsiau efo'r wasg ar Llanbedr efo papur newydd o Iwerddon sy'n trafod, ag hefyd yr Express wedi ffonio'n gofyn am sgwrs ynghylch ar gilydd tai, felly mae yna bethau'n popio fyny'n gyson pobl yn gysylltu isio trafod y rhannu syniadau a gwybod fwy o bethau. Ac yna mae gennau hynno gyfarfod o'r blaid, bydd hwnna'n gorffen marciau nawr gloch. Felly dyna ni wsnos yn mywyd aelod etholedig newydd, wedi bod yn wythnos prysur, ond ddim mwy prysur nag arfer. Ac fyswn ni ddim wedi gallu gwneud dim o'r gwaith dwi wedi gwneud wythnos yma heblaw am y staff sy'n gennau. Y staff yna sydd yn darllen y 1,000 plus o e-mails yr wsos dwi'n cael, sy'n ateb y galwadau ffôn, sydd yn trefnu'n halender i, yn yddiadur i, sydd yn sicrhau fod y wasg a'r cyfryngau'n gwybod beth yw'n wneud, sydd yn diweddaru, credwch yn y beidio, yn diweddaru fy nhydel yn y Facebook ac yn y blaen, achos fedra i ddim gwneud hynna i gyd. Felly mae angen y staff rhagorol sy'n gynnau i wneud yr holl waith yna. A chi, fel dwi'n dweud, dyna chi wythnos y mywyd aelod etholedig newydd yn Senedd Cymru.